hay amigos, soy Isabel Orozco de BMX Predator y este es mi bike check. Pues como verán, tengo un cuadro Gorilla Savage de Valero 1000. Tengo unas palancas Boston, unos pedales Gorilla, mi masa trasera es Quando, el aro del trasero es Alex, el delantero es Alex, la masa delantera es Quando, la tijera es una Samox cromada, mi poste es un Zoom, las internas del telescopio son Boston Sandu, el mide es Sandu, Boston, el asiento es Boston, mis pegs son Odyssey, mi cadena es de medio eslabón, la corona, el avance delantero es Gorilla, mi manubrio es un BG, mis puños son Vital. Pues eso es todo amigos, soy Isabel Orozco y visiten mi canal, denle like y suscríbanse.